Helo na, sydd â chi a chroeso I benod rhif 1 wan yng nghyfres codi gweithdy Pedair Cainc. Mae'n wir ddrwg i ni, dwi heb gwneud un ar penodau yma ys tro, dwi wedi bod yn brysur fel cath I gythral dros yr wsnos a dwytha yma, a wedi gael rhyw ddos bach anwyd hefyd, dwi eisiau golli'n llais yn llwyr wsnos dwytha yma. Ond yna un neu ddau wedi cysylltu holi be di'r diweddaraf ar gweithdy ger, felly o'n i'n meddwl, os felly mi roi update I chi gyd yn ysio. Mae'n ddisadwn yn y bryd, mae'n lonydd ac yn dawel yn y dyffryn, mae'n fendigedig yma. Ond hynny na I, fel y golwch chi mi, dwi wedi bod yn brysur yn y naw yn cladio, ond dwi heb cweit gorffan y cladio eto. Felly na I sôn am hynny yn y fideo nisa yma. Ond hynny na I ddangos I chi'n gyflym ydy'r ffenistri a'r drysa. Mae'r adeilad felly bellach yn sych y tu fewn a hynny. Mewn da o bryd yn yr wsnos, bythefnos dwytha yma, da ni wedi cael un storm ar ôl y llall, neu gwynt cry a glaw trwm, a'r gos yn y fwcad mowr sy'n disgyn o'r awyr, wel dyna sy'n mae'r glaw di bod ar y brydiau. A wedyn oedd yn bwysig wedyn yn doedd seilio'r adeilad rhag y gwynt a'r glaw, a sicrhau nad oedd dim mwy o ddŵr a lebaniaeth yn mynd I fewn. Gymodi ar y pen yma, dewch chi jyst droi'r camera. Felly mae'r ffenistri wan wedi'w gosod yn ei lle, mae'r ffenast yna'n fitr a hanner o led ond rhyw 75 cm a dwy ffenast fach, hanner metr yr un o led fyny fanna. Ond nes I rein fy hun, nes I fframio ffenast ydw I, maen nhw'n ddigon taclus, yw bethau digon ryff ydyn nhw deg, mi gofio mae gweithdy di yn y pen draw, a pren siapeli ydy'r pren felly o amgylch lle mae'r gwydr wedi nythu'n ddo. Mae'n bethau bach digon taclus dwi'n deimlo de. Ella'r unig beth sy'n wedi o edrych yn ôl de, sy'n wedi bod yn braf wneud lle bydda y darn sy'n mynd o amgylch y ffenast felly yn dod allan o ryw fodfadd neu ddwy eto de. Ymhellach heibio pen y cladding yma, ond diwch dyna ni. Lla mae hollti blew wedi rhywbeth fel yna hefyd ynde. Rwy'n gorfod cofio ond ydy mae gweithdy, mae rhyw diban utilitarian sydd I bethau'n hytrach na bod yn gatra de. Ond dyna ni, dwi'n licio gael bethau edrych yn iawn hefyd. Ond wedyn, os yw'n ni rownd i'r ochr, fel y gwelwch chi mi, mae'r ochr yma wedi bod yn cael ei cladio. Dyma chi hwn wedyn di'r drws ochr ac yn yr ochr fan hyn fyddai'n parcio'r fan waith a wedyn un naid fychan ydi fewn drwy'r drws wedyn a yr drws yma fydd yn gallu cael ei chloi felly gyda'r nos a'i datgloi yn y bore. Os ydych chi eisiau defnydd da I goes brws, wel dyna chi hynna lle de, lawer atach na prynu dywal. Ond wedyn mae'r drws un, mae rhyw 2 modfad o drwch, mae cloion wedi'w cael ei gosod yn ni, a mae yna ffenast fach braf hefyd I mi gael rhywfaint o lygfa tra'n gweithio fan hyn felly, a digon ola naturiol hefyd I ddod fewn wedi'i yn y bora felly. Rhyw bres bach yna wedyn I stopio'r drws rhag wegian, achos mae yna bwysau. Mae'n drws reit drwm, ni'n dipyn o job gosod un yn lle ar ben fy hun. Ond drws bach digon taclus. Dyma ni tu fewn, fel y gwelwch chi. Mae'r llawr yn glir ar hyn o bryd achos job y penwsnos yma ydi peintio y llawr, ei selio, ei beintio felly. Stopio llwch man y concrit a godi'r air. Ond dyma ni wedyn y ffenistri yma'n hyn. Rhaid mi gyfydda de, dwi yn edrych ymlaen I gael y fain gwaith y fan hyn efo'r olygfa yna o mlaen. A wedyn ar ddwy ffenast fach yna yn y top, wel wsnos nisa fi gennau lawr wedi gosod fyny fan hyn. Ac ar y ben y llawr yna wedyn fydd swyddfa fach. Felly, o'n eisiau golygfa fach yn doedd o'r dyffryn, ond hefyd pwrdiban arall y ffenistri yna hefyd ydy yn ystod dyddiau byr ag wel pan fydd ella'r 2 roof-light bella yma wedyn ddim o bosib yn gwneud rhyw lawer ar hael, achos oedd y hael yn codi ond yn isal, wel mi fydd gola'r hael wedyn yn bydd yn dod fewn yn tywynu drwy'r ffenistri pella yna ac yn cyrraedd pen y gweithdy yn fan hyn. Wel y gwelwch chi, mae'n adeilad go daclus yn dydy, dwi'n wrth y modd efo'i. Mae'r diweddarau chi'n gyflym efo hwn, dwi dal yn aros i'r metr gael ei osod yma yna.
Mae Ion wedi cytuno I gosod meter I mi, a nhw fod yma dy llun, o'n I yma o chwarter I 8 yn bora tan 5 yn prawn, a ddoth y diawlad ddim. Felly maen nhw fod nôl yma'r y 15fad yma'n debyg. Felly, ia, cawn weld yna. A'r darn arall wedyn o'n i eisiau ddangos I chi oedd y drysia mawr, lle mae rhain o'ch yn cofio gweld lluniau, rhain yn cael ei adeiladu rhyw fus yn ôl bellach. O'r erbyn un o'r diwedd maen nhw wedi cael ei gosod, a mae yna bwysau rithral yn mynd. Y reswm na fawr fawr, achos gwan fedra I bacio'r fan waith holl ffordd fewn i'r gweithdy, fydd yn andros handi wedyn, i mi gael llwytho dodrafn I fewn a nefyd tynnu deunyddio allan ynddo, nwedig pan mae'n bwrw glaw, felly bydd pethau ddim yn cael ei tampio neu difetha rhag y tywydd. Felly, na, hwnna'n elfen oll bwysig a un rhywbeth, dewch I mi jyst mynd i'w agor I chi. Ia, maen nhw'n glamp o bethau, fel y gwelwch chi. Felly, ia, dyma nhw o ran eu gweithuriad. Mae yna andros o hinges mawr i'w dal. Mae'r rhain, mae'r ddeilan yma, da ryw 10 modfad o faint, a tair ochr yna hefyd. A wedyn, ia, nes I osod y darna plywood yma tu fewn bracing y drws, felly da mwyn helpu'r drws ag atal y drws ag wegian dros amser. A hefyd mae'r uniadau mawr yma fel hyn ar bres hir yma. A diban hwnna wedyn, fel bydd pwysau cornal ucha'r drws yn tynnu'r drws am lawr, fel bydd yr bres hir yna wedyn yn cael ei gloi fewn i'w le, bydd yn atal y drws ag wegian ymhellach. Ie, dewch chi jyst gau y drws I chi. Chi gael gweld, maen nhw'n ddrysia bach digon daclus. Ie, yn go hapus o'r un ar rhain mi gyfadda de. Maen nhw'n sicr yn gweddu I naws a natur yr adeilad. Ie, a dych mae yna bwysau mawr yn nhw, maen nhw'n drysia sy'n yn gallu gael ei agor o'r tu fewn felly. A dych hynny'n benna herwydd diogelwch ag ati. Lle maen nhw'n gallu cloi hwnna fyny fanna. A dewch chi'n dod o hwnna'r draws. Ond ie, dyna ni. Dyna'r diweddarau yw I felly. Ie, fel y gwelwch chi, mae yna lot wedi digwydd yn ystod y bythefnos tair wsos dwytha yma. Ie, dewch ymlaen o'n I beintio'r llawr yma a gadeiladu'r swyddfa fyny fan hyn. A dyna ni, bydd y gwaith mawr wedi orffan wedyn. Ie, na I fideo arall I chi yn sôn am y cladio pan fydda I wedi gorffan hwnnw, gobeithio erbyn dechrau wsos nisa yma wan. Ond ie, champion, gobeithio pob yn gadw'n iawn. Bob hwyl chi ond, Tara.